Il a fallu un moment pour que mes yeux, trop habitués à la forte présence solaire, puissent s'adapter à l'obscurité qui s'est emparée de moi petit à petit, plus je descendais profondément dans les tréfonds sous-marins. Le bruit de ma respiration résonne dans mon casque de plongée, enserrant mon crâne tel un étau. À tout cela s'ajoute le rythme infernal des battements de mon cœur, cognant dans ma cage thoracique. Je pense devenir folle de cette solitude, de cette impossibilité d'interaction avec le reste de mon équipe. Mais malgré tout, un sentiment de confiance dans l'absence de gravité s'instaure en moi, une forme de satisfaction d'une apesanteur se changeant progressivement en une lenteur frustrante. La vie sous-marine paraît vivre d'une temporalité parallèle, car chacun de mes pas, de mes gestes, de mes mouvements se bloque et ralentissent par l'effet des remous des eaux. J'avance avec précaution, vivant le sort des tortues terrestres. Et passé cette première épreuve, il m'est plus facile de lever les yeux et de les remplir des 1000 couleurs par an cet univers. Je peux contempler avec facilité l'immensité des coraux et des plantes diverses formant la faune sous-marine. Du jaune, du bleu, du rose, brillant sous l'intensité céleste des rayons du soleil. Toutes les parcelles de lumière extérieure traversent la surface aquatique en éclairant chaque élément d'une teinte irréelle et nouvelle. Les différentes familles de rocailles que je rencontre pour la première fois se présentent à moi, telles des montagnes de tailles multiples, allant de la hauteur de mon pied à celle d'un immeuble de plusieurs étages. Le silence, entrecoupé du bruit de l'eau suivant chacun de mes mouvements, finit par s'installer totalement, et les premiers habitants de ces Atlantiques perdus se risquent à montrer le bout de leur nez. J'écarquille les yeux quand, marchant au bord du récif, je réalise être côte à côte avec une majestueuse tortue de mer. Mouvant ses courtes nageoires, le front vieux, ridé et intelligent, elle semble remplie d'une sagesse qu'elle ne pourra jamais partager, nous narguant d'un petit sourire naturel et fatigué. Elle continue sa démarche, me dépasse, et bientôt disparaît au loin. Une ombre me cache un instant la vue du soleil, et je devine au-dessus de moi la longue silhouette d'une raie grise et verte, planant et volant dans l'eau bleue limpide. Sans doute s'amuse-t-elle à se laisser porter par les doux courants avec une joyeuse insouciance. Nous traversons les récifs, en observant avec fascination notre impact immédiat sur l'environnement, par la visibilité de nos gestes, par la formation des bulles d'oxygène, par la crainte que nous infligeons aux créatures peuplant ce paradis, nous avançons, tels des voyageurs lents et maladroits. Notre marche continue, sans but précis et sans autre objectif que celui de remplir ses yeux et son cœur de toute cette beauté encore immaculée qui prolifère dans ce monde facilement. Chaque créature passant devant mes yeux avec confiance, étant chacune plus belle et plus unique de par leur taille, leur forme, leur couleur. N'étant pas aussi savante que je l'aurais souhaité, il me fut impossible de classer ces animaux par espèce, mais plutôt par magnificence de leurs robes et originalité de leurs teintes. Une diversité rare s'étend devant moi, dans un environnement dont l'irréalité surprenante me fait m'interroger sur mon état. Suis-je en train de dormir ? Comment est-il possible que toutes ces couleurs si différentes puissent se marier avec autant de facilité ? Et comment tant d'espèces peuvent-elles se côtoyer ainsi en paix ?